News naitongnai joto khapangni takhuk tai bukhuk chwngno lamsogo. Ang tini phaisok phaikha Khumulwng kaisa ADC ni capital hwnwi mano o thai jagao. Tipra Mothani bwkhaktwi hapang khaimaya phano 13 ta seat manmani yagulo Tiprasarok belaino tongthokjak. Tipra Mothani supporter rok belaino tongthokjak. Kunu kunu jagao, thai thai jagao, constituency o paimani thai jagao, obo wngkha 12 Takarjola constituency khopjago. O 12 Takarjola constituency ni lukurok kwbangma tini gari bai, bike bai kwbangma luku chwla bwrwi rok phaiwi tini oro mass gathering hai khlaino, omo hai khlai tini kwbangma lukurok phaiwi tini oro enjoy khai paikha. Mass gathering hai khlaino oro tini Bijoy misil chalaimani omo hai mangpili chwng nukha. Khumulwng kaisa ADC omo hai thai jagao. Omo hai khlaino kwbangma lukurok bwskango thansani marino wansugwi, bwskango Greater Tipraland no wansugwi no tini Khumulwng jagao kwrwng kwrwng thai jagao mwsama bai rwchapma bai, rong silma bai khlai tini belaino mwchangjak, belaino tongtholaijak. Borok kwbangma sai sai borok phaiwi oro tini enjoy khai tini mwsalaiwi gan rwchaplai omo haino mangpili. Bwskango Tiprasarok wansukmani, Greater Tipraland no nawi Tiprasarokno mwthangnani save khainani obono naisigwino, kitingwino lukurok kwbangma tini Khumulwngo kitinglai tini mwsalaimarok nukha. Oroni lukurok bai ang kok sanani bagwi chaitoknai, borokni opinion tamo, borok tamo wansuk, naitongdi soyakarwi jorani mwkhang chakhe mwkhang. Norok nukha, mwsama bai, koinima bai, rong thwngma bai khlai, omo hai khe Bijoy misil chalaimani, omo hai pali thwngmani, omo hai khlai nukjakha. Phiyaba Tipra Mothano bubagrano support khaino, thinangni lamano naharwi, mwthangjaknani lamano naharwi borok omo hai khe samung khailaimani norok mangpili nukhono. Kwbangma buma bodol, chwla, omo hai khlaino Tiprasarok rong salailai, omo hai khe mwkhango salai borok omo hai khe enjoy khailai, omo hai khe samung khailai, omo hai khe khailai tongo. Tini tamoni bagwi Khumulwng hai jagao dul bai, auto bai khlai, omo hai khe khlaijakna nangkha? Tini khaijakmani main point wngkha chini 12 Takarjalani uko Bijoy misil tini palaikha. Yes. Bubagra saklaimani bisingo 10 tarikh bising pairidi hinwi. Chwng miya date khaimani miya je sopot grohon montri ni tongo hinwi chwng change khai tini 9 tarikh o chwng je paimani tongthoklai tongo ta tini. Yes, yes, yes. Tini ki Khumulwngo je omo hai khlai aswk borok kwbangma misil hai mass gathering hai khe borok kwbangma phaijak, tei rong silaiwi tei palini din bo hai omo hai khe khopjak kha. Oroni bisingo ki 12 Takarjola constituency ni borok simi de o jaga na kubuni borok bo phai? Omo 12 Takarjola constituency ni simi no hai phano part bakjak, omo Belbari twi khopjak. Khwnangnai, goko Jompui bai Takarjola wng phinai. Haibon tini je Belbari twi alada khe yang si yang khaksa simi Khumulwng khobwi tini khaliman ta. Nwng kaisa KSF ni comedy kwrwng actor, kaisa sinijago Tiprasa bongsoni bisingo. Tipra Mothani bwkhaktwi nwng omo hai khlaiwi nukjagwi no samung khaima hai khlai support rwui omo hai khe siljagwi rok tongo. Bwskango nini wansukmung tamo Tiprasa rokni bagwi tamo future no wansugwi omo hai khe phai? Kubui am to nangmani onek kaham question. Je ang tini je phaimani ba bubagra kaisa kok tongma chao. Chini Tiprasa komor naikha thangsa wngsidi. Karon ang just ang kunu leader buya, kunu pod najak buya, panchayat o je kunu jaga phano just ang voter si do, supporter. Bubagra ni je hamjwk je bini thansa no naisigwi ang ma ba khlaikha, ang voter phano bui joto se himwi tongkha, ang himna nangkha hinwi. Chwng hai khele bubagra je saman kok, chwng ongkhe khele chini jati paisinai. Chwng hai kheno ma ongkhonai khe tamo sinijak, tamo sinijak ya, tamo actor, tamo actor ya, chwng jotono thansa wng nangsinai. Hakhe je chini thangnani lama chwng mansinai hinwi. Bubagra samani bagwi ani bwkha tongmaliya, tabuk nukjagwi ang ma tongkha. Thangnani hinwi nwng samani, abo tamo boma hai mankha khe thangnai, a thangnani lama tamo? Je tabuk bubagra sajak tongo, Greater Tipraland bagwi himlai tongo. Ba chini ADC direct fund. Chini main naisikmung khe Greater Tipraland mankha khe, chini taisa je chini next generation phainai rok phano taisa lela thai jora manani hinwi chwng uansukgo ta. Miya Amit Shah bai malaimani yagulo hani bubagra Greater Tipraland no karwi constitutional ni solution je kuno rikha hwnkha khe agree wngnai hinwi gosimani, Greater Tipraland no karwi oino constitutional solution no norok agree do tong, public rok tamo norok ni opinion? Public no koinai muchungo. Omo to mankha nini uansuk mankha. Ba tabuk milinai miliya borok bai abo to kebo sasuk maya kho. Ama bubagra no khainai borok bai asuknai ja asukya. chini sanmani chwng mana nangnai, mankha hwnkhe achuknai achukya abo bubagrani khuktwi norok joto chini public rok khwnai mananw serai serai. Yes, yes, yes. Hambai. Hambai, hambai. Chwng tini o Bijoy misil khainani phailaio. Bijoy misil, bo jaga, bo constituency ni Bijoy misil khaijak tongma do? 12 Takarjala ni. Bo thaio? Obo Khumulwng. Bijoy misil khaiwi bwskango tamo Tiprasani ba tamo uansukmung tong norokni bwkhao? Chwng kwplai hinwi uansukmung, kwplai wngwi chwng chini dabi manani bagwi chwng uansukmung khaio. Bo kamini phaimani? Chwng de, chwng phaimani Khumtiya. Hambai. Chwng o Khumulwng nino. Khumulwng nino. Tini tam bagwi oro, mane, rong rok phulai aswk tong kholai tamo? Ni sadi do. Tamo to? Mane khe tini chwng bubagrano hamjagwi Bijoy misil da tini. Bijoy misil. No bo constituency ni? Takarjala. 12 Takarjala. Takarjala. Bwswk rok borok bangkhana oro tini phaimani? Bangkhana kwbangma no. Bangkhana. Bwskango tamo nahar Tiprasa rokni bagwi? Adi, ang phano uriyo. Chini nahamung to thansa, bubagra to puila chini thansa ni bagwi himwi tongo. Tei chwngbo thansa ni bagwi no wngkha lai khe tei bo. Thansa ni bisingo thansa o tamo tong, tamo manai aro thansa o? Chwng to Greater Tipraland ni bagwi wngkha laimani. Chwng tabuk Greater Tipraland manya phano. Chwng tabuk khalogwi manai chwnglainai, bubagrano logi ma rwlainai ta. Greater Tipraland khe Tiprasa ni bagwi nangsugwi do tong tabuk? Ee, belai nangsugwi tongo. Tamoni bagwi na? Abo to chwng to chini mwthangjaknani bagwi chwng to tabuk kwlwgwi tongo hinwi mankha. Khunao kwlwkjak haino. Tiprasa rok khe Tripura o sep kwrwi da, kwlwgwi da tong? Bomo hai uansuk? Seng tong phano kwlwkjak bai baksa tabuk chwng kwlwkliya. Chwng tabuk kwplai wngnani twrwk twrwk thangwi tongo. Abo bubagra chini logi tongo, chwng bubagrano logi rwi tongnai. Nini mung kha? Ani mung Priti Debbarma Gaga. Hambai, hambai. Norok nugwi mankha na, khechiri bagwi charwi tongmani kaisa Khumulwngni motor stand jagao, Tipra Mothani bwkhaktwi omo hai khlai bagwi charijagwi tongo. Sir, tini kaisa Khumulwng hai kaisa thai jagao tamoni bagwi tini aswk homdodom, rong silma bai, akoba bai, mwsama bai khlai omo hai khlai? Hambai. Norok jotono sai mano, chwng sal kolokma romwi chini Bubagrani netritwe Tipra Motha khailaimani. Oboni netritwe chwng je Tripura hasteo Tipra Motha ni wngwi 42 ta seat o chwng contest khwlaimani. Oboni bisingo chwng 13 ta seat mankha. Oboni bagwi bishes khai chwng Takarjala, 12 Takarjala constituency o chwng jottoni kwplaini kwplai kuk wngwi prai chwng total vote o jagao prai 30,000 ni besi vote bai chwng mechenwi mano. Obo kaisa record. Rajtantro bai gonotontro phaimani pore obo kaisa itihas wngwi bachakha. Obono twino chwng tini Khumulwng yang je chini oro 19 ta village tongmani kaisa zone hwnwi chwng yango kaisa Khumulwng zone hwnwi khaimani. Aboni bagwi chwng tini oro kaisa tongthokni misil hai khe chwng kaisa bijoy misil omo hai khe samung khlailai tongmani. Aboni bagwi chini oro 12 Takarjala constituency ni chini honorable MLA Biswajit Koloi bo phaijak, borok rally tong, himlai tongo. Boni bagwi ani hinkhe sak chathai ni bagwi aswk rally ongkhorwi maya. Boni bagwi belai khe khusi. Abo simiya norok jotono saimano, jotto borokno je miyani salo Tripura hasteo Bubagra phai, Bubagrani message no nasinglaiwi je tonglaimani, Bubagrani message no tei jotto Tiprasani kaisa je constitutional solution manani dige thang tongo hwnwi jotono asa borsa tongmani bagwi borok rok teibo kha bachawi tini belai khe hohom dodok tongthok chathok bising kwrwngwi tini obo hai salo chini borok rokno chwng message no nango, chwng obo kaisa santini boyar, santini sibai chwng tini bijoy misil khlai phano Chwng kunu kebengmung kwrwi belai khe santini bisingtwi kebo jodi kunu hamya khlai phaiya hwnkhe abono chwng belai susto khe par khainai, santini chwng barta rwino tinino o kaisa kwplaini mari khlai tongmani no jotono kha kaham hamjakmung yapharo tini bai khe belai khe tongthok chathok tini salo chwng polainai. Hambai. Tini tamni bagwi rong silaiwi kaisa Khumulwng hai jagao Bijoy misil chalai nangkha mwsama bai rwchapmung bai khai. Mo chwng jotono sai mano, thanai 2 tarigo Tipra Motha mo 12 Takarjala o, mane, kaisa historic nungwi thangkha, jotoni sai kwbang vote bai pass wng thangkha. Mo pass wngma simi ya sara Tripura o no Tiprasa regional party rok taklai 13 ta kebo bai alliance wngya wngno pass wngkha. Abo belai no mane tongthokjaknai kok. Aboni bagwi no chwng tongthogwi tongo. Tei chwng miyani salo sai mankha je kendroni je montri rok phaiwi, Amit Shah, JP Nadda borok kok rwi kwlang thangkha Tiprasa rokni permanent solution borok rwnani thangwi tongo. O permanent solution no khe ki Greater Tipraland kido tong na Greater Tipraland ni bade constitutional solution berem kwbangma tongo, abo do rwnani gosi tamo clear tamo? Greater Tipraland to chwng rwnai hinwi bongni khukphang maya kho. Kintu tai baki Tiprasa rokni joto manthai soktaino borok apatoto rwgranai. Chwng mo demand bo yakaya, mo demand bo chwng run khai thanai. Bad baki je demand bai khlai Tiprasa rokno rimani yagulo Tiprasa rok birman dukhu kosto kwbangma jwngjal tongo kami amchai amchai rogo. Oborok khe ki kisaswk langma rohornani, hama rohornani amo hai lama dongno abo? Kha khlaio chwng wngya hwnphano agi jeswk wng tongmani sai kisisa kasawano. Chwng bwswk jora sotonwi twlangman abo ma chaitoknai se. Tabo bwskango Greater Tipraland ni movement no manani thang hwnkhe bo samung twi bo ma hai khlai movement rok khaina nangkho, tamo wansok lukurok tamo sana muchung? Chwng thansa teibo kwrak khe ma phunuknai. Chwng saimano TUJS rok thansa wngwi chwng mo ADC sixth schedule mankha. Abo hai kheno chwng tak Tiprasa rok thansa khe chwng tonglai bwskango agogwi thangkha hwnkhe mo demand mo salsa salsa chwng manai bisi din tongo. Tipra Motha ekano rorai khaikha taklai assembly o 42 seat do bachakha, aroni bisingo 13 ta seat paikha. Obo ki teibo mana tongmani do na taisa komina tongmani do, nini opinion tamo wansuk? Teibo mana tongmani chini bororok kisu kisu bororok tabukbo kwrwini bagwino bo bongni bwkha kwrwi ya amtwi ya, rang puisa kwrwini bagwi kwbangma bororok rang puisa bai kisa misa phemlokjakha. Aboni bagwi chwng jeswk asamani abo swk jora sogwi ya bono chwng jeswk mano omo kintu kaham no wngkha tongthoknani kok. Hambai swngbai. Mwkhang chakhe mwkhang. Tini tamoni bagwi Khumulwng hai jagao rong silaiwi, mwsalaiwi, tongthoklaiwi, omo hai tamo wansukmung tamo, tamoni bagwi khaijak? Ang de tini to onek din betre tini kisa ma tongthokha. To tini oro chwng je bijoy misil khaimani chini Tripura area ni joto kisu 70 to 80% mane wansugwi kisa chini Tripura no chongwi mankha. Aboni bagwi chwng tini kisa tongthogwi bijoy misil khaikha aswk se. Tamono chongwi man, tamono tongthok? Chini Tipraland je manani bagwi aswk jora twi wansukjakha aswk. Tipraland ni status bo jaga thangwi tong, thinango manani bikito thangwi tong, nini, nwng bomo hai wansuk? Ang de, ang je wansukmano aboni kok sao, 70 to 80% a thinango thangwi tongo, manani bagwi wansugwi tongo, a kok samani bagwi. Miya Amit Shah bai Bubagra malaimani yagulo constitutional solution ni kaisa issue hai khe ba Greater Tipraland a jaga khopjakya, constitutional solution kwbangma berem tongo, abo ma bai ki nwng satisfied da na nwng kha dokhu? Miya je samani, aswk bai to chwng wngwi maya, tabuk khe je Bubagra samani abono chwng nai tongo tabuk. Chwng wansugwi tongo, abono kisa invest khai tongo, aswkno. Hwnkhe tini bwswk rok borok phaikha na o jaga o, tei bo constituency ni norok o jaga tini bijoy misil chalai? Chwng to tini je wansukmani borok to bwswknai 50,000 to 10,000 aswk better wngkha. Nini mung kha? Ani mung kha Prosenjit Debbarma. Kamini. Swkangni slai nini constituency belai juda kuk khlai palaijakma rok nugwi tongo, rong rosi laiwi, mwsa laiwi. Naharmung tamo, tamoni bagwi mwswkha tongthok laikha? Naidi, o kokno kok ma sao. Chwng taklai 12 Takarjala ni borok. Ang puila chini joto chini voters rokno ang puila khulumung yapharo. Tamoni bagwi hinmale chwng taklai chini 12 Takarjala itihas chwng swnamkha, history chwng taklai swnamkha. Obo khe obono chwng itihaso nwng nainai khe chwng omo se kwbang, kwbang vote bai khai, margin kwbang bai khai chwng kunu jaga paiyakho. Aboni bagwi chwng taklai itihas chwng sristi khaikha, rochona khaikha. Aboni bagwi nok tini nukha na chini o 12 Takarjala Khumulwng o Syndicate mato jak jomok khaiwi belai khatung khajani bisingtwi chwng tini chini kwplaini sal, chini thansa kwplai wngmani obo chwng tini jotono chwng tini realize khaikha, onubhob chwng tini khai mankha, nukha na norok tei kaham khai. 42 seat o Tipra Motha bataimani yagulo 13 ta seat o paikha, aboni yagulo taisa manmani hai da wansok ba thinango tamoni bagwi mwswk seat paikha na? Naidi, actually chwng saimano taklai itihas omo bo wngkha ta kaisa chini bubagrani netrite je 42 ta jaga kendro o chwng contest khaikha. Phiya ba chwng je chini je Tiprasa majority 13 ta seat o chwng taklai kwplai wngkha. Actually ang mono sana muchungo chwng tini kechen ya, chwng tini kwplai si. Tamoni bagwi omo bo chwng nukha age lai thangnaio chwng kunu jaga 13, mane kunu bosoro phano chwng 13 ta hai jaga chwng jitiya khu. Aboni bagwi taklai mobo itihas ebong chwng joto chini Tiprasa area chwng thansa omono kwplai phunukha. Ar tini o kwplai wngmani bagwi chwng tini saimano ruling government ni yago matro 40% voter tongo, tei 60% opposition. Omo chwng tini sai sai nukha je mane ruling se opposition kwplai tini chwng omo sai sai nukha. Aboni bagwi jara ruling tongnai rok bo haino tabuk kirijak, Tipra Motha sara kunu phan khaina moto kwrwi chwng omo nukha norok miya proman. Tiprasa rokni bagwi constitutional solution tamo rok manthotok wngno ba thinango tamo rok yapharjak thotok wngno? Belai nangmani question. Chwng miya baji rok solaikha joto jagano. Belai khusi chwng. Tamni bagwi himale chini bubagra netrite haino hai chwng je 13 ta Bidhan Sabha je phaimani yagulo chwng omono proman je nukha je taklai central government ni thani chwng mo ekta asa mankha je ta open khaijakha dogar, je chini door open khaijakha taklai kaisa constitutional solution ni bagwi borok bo agreed ma wngkha. Jeta chwng nugo o jaga o tam hwnai bono kaisa tini ko inter takhano inter chongjakha jeta, ha? Interlocutor. Interlocutor chwng chongjakha. Omoni bisingtwino chini je demand rok, chini je charter of demand, obono twi chwng discussion khaijaknai. Ar omono chini biswas tongo je government ni thani chwng obono taklai ekta sujuk chwng kaham mankha, jeta omo hai opportunity chwng mana nai tongo. Chwng Tiprasani je solution, mane je problem, dirgo 70-72 bosor romwi chwng bai je satok pitok khaijak tongmani hoite chwng taklai chwng jesa khe phano mukti manai, ekta chwng demand kaham manai, obo chini thani biswas chwng nukha, chwng nukha, omai chwng miya bo ekta discussion bisingtwi nukjakha. Nini constituency ni hai khe sara Tripura ni lukurokno, Tiprasa rokno specially nwng tamo kok kwcharna muchung thinango thansa tongkha tai bomai bomai rok marwi mano? Actually, kok kaisa no tongo je thansa no kwplai. Chwng age bo sao unity chwng belai dorkar. United we stand, divided we fall. Chwng thansa wngkha khe chwng bachai tongmanai, chwng alka alka khe chwng kwlainai. Ang ta kaisa tini omo sana muchungo, jara chini kebengnai rok, jara MLA tongnai rok, ang bono koina muchungo, tini je constitution chwng solution mana thangtano, ang bono request khe borok bo haino chwng bwsa phaitung, borok chini o samung ta kebeng thung, komse kom phai maya phano, nok ta kebeng ni tamoni bagwi himale, chini Tiprasa ni omo hai kaisa sujuk je opportunity chwng phaikha, obo chwng ken ke kebeng lab kwrwi, chini ADC ni appointment, Sixth Schedule ni chini tei upgrade wngnai, adjustment confirm, chwng chini bubagra khe sai rikha chwngno already no, chwng obo koyek din ni bisingo no, chwng obo solution ni bagwi discussion wngnai, after 2 month ni bisingo no kaisa chwng agreement sign khainai central government bai, amoni bagwi chwng nasinglai tongo. Baksa baksa ang norok siphano question ma khainai kha. Kwbangma jorao chwng nukha IPFT hai khaijakno hinwi kwbangma borok rok tini ekta mane bibranto wngwi tongo. Ang koina muchungo, mo kunu party bai party omo jaga ni chwng agreement khaiglak je chwng central government bai, Indian Home Ministry bai direct Tipra Motha oro agreement khaina thangwi tongo. Ang bai chwng kunu kirina kwrwi chini solution ni bagwi chwng mannai, obo chini biswas tongo. Chwng bai kwrwngma bagwi hambai.